Ā, hei whakatepe ake ahakoa ngā here o te taumata tuawhā e whai whakaaro ana ētahi uri o Tūwharetoa ki ō rātou koeke. Nā runga i te mōhio e noho takitahi ana ētahi, e noho taumaha ana ētahi, i tahuri ai ētahi uri ki te poke rēwena hei nuka whakapiki wairua, whakaora hoki i te ngākau o ō rātou pākeke. Me te aha i waenga i a rātou ko Raihā Paki me ana punua pūkenga taka rēwena. Nā Iwikau te pātaka, hinana ki uta, hinana ki tai. E ai ki te kōrero, e kitea ana tō rangatiratanga i roto i tō manaaki i tō iwi. Ka whai, kia ora e te whānau, ko Raiha Paki tōku ingoa, nō Tūtemōhuta, Tūwharetoa ahau, ā, me Tainui hoki. Heoi anō, kua tae mai te karanga i a Kereama kia tunu parāoa rēwena ahau i tana rongo i te tunu parāoa ahau mō te kaupapa o Tūwharetoa. Kua karangahia ngā kaitunu rēwena o Tūwharetoa e te Korowai Rōpū Tautoko ki te tunu rēwena mō ngā kaumātua me ngā whānau. He mahi rangatira tēnei. Ināianei e whiwhi ana ngā rārangi ingoa o ngā marae o konei, arā hei tautokohia te whānau. Ā, nō reira e tono ana i tēnei noho rāhui. Āe, āe. Koira te rerekē. Ana, tāu e kite nei, e ora ana ngā whānau, ngā kaumātua hoki o, o Tūwharetoa? Ki tōku nei whakaaro, āe kei te pai te nuinga, um, kei te aro e ngā kaumātua me ngā whānau ki ngā ture, um, o te rāhui nei, engari e, ki ērā whānau pānekeneke, um, waia mai ki te korowai rōpū tautoko hei awhi. Ko tā Koro Chula he mea hiki wairua te whiwhi rēwena. I rongo au i whiwhi parāoa rēwena koe. Oh, ina pai rawa atu, tino reka rawa atu tērā parāoa. Hoki rawa mai ki te kāuta kia kite tātou i ngā hua. Ahakoa te ngohengohe o te rēwena, e mārō tonu ana, e hāngai tonu ana ngā whakahau. Ko te kōrero nui ki a rātou i tēnei wā, whakarongo ki ngā kōrero a ngā tākuta. Ke kore ai te tātou, ke kore ai e pā tērā Māori ki runga i a tātou. Nā te mea, kōrero whēnei e au, nā te mea kāre tino i tino mōhio, me he pēhea te patu e tēnei Māori, engari kāre nei whakarongo. Kia pai, nā, kua mutu ngā parāoa, koirā taku tukanga mō te tunu i ngā rēwena. Ā, i tono mai a Kereama kia tuku au i ēnei kia ki Rotorua, heoi anō i te mea, ā, kei te whakaaro nui au kia noho haumaru koe i te kāinga, brother, kia kaua tuku atu i te, te kōwheori. Ka noho mai ēnei ki roto Tūwharetoa. Kua hiki te kaupapa rēwena i tēnei wā, kua huri te aroaro ki te tunu pūrini. I tēnei wiki tonu, ka tunua he pūrini kōhua, nō reira ākuanei ka tae atu tēnā ki a koe. Ooh. E warewaretia te pātara te kirimi. Ā, ka tika hoki. Raiha Paki, atu i Tapuwae Haruru, Aukaha. Ā kāti, kua timu te taipū kōrero a Aukaha i tēnei pō, kei wareware e te iwi kia haumaru te noho, kia kaha hoki te tauwhiro tētahi i tētahi. Ā, mehemea he karere, he pūrongo rānei wā koutou, tēnā whakapā mai ki a Aukaha, ki ngā pae pāhopori hoki a Aukaha. Huri i te motu mai e, tūku.